Kadidulang sadulang lai kapandulang ameri bangku anta kesampaian tak tidak kabadi bacu bagulambe nak sanang dalam hati lesayu di dalam kiroki akiro Kadibilang bak candole si samsinar upiak sarinam dialam panjang sedang berjalan menuju Bukit Sile cuikuana lemolakini kalau pihak sarinam kadibilang sedang berjalan nak menuju Bukit Sile cuituana le curito kadibacu Okabah disampaikan ke sana sedang ya di rumah sedang baladang nan jo kasawan sedang menggali pasarat tuju menyabi sedang bakantu sarat tuju menyulam kayu pinang bariri yuwo tampak nandari si kabuka kabadi bacu rupo iku mabagi Bajalan yuopiak sarinam tuma dari Lampanjang menuju Bukit Sile indak kadietong rumah nanta lampawi indak kadietong kabun jo sawan latalen rumah lapa pari sinannya makan ko awi sinannya minum ko panik sinannya duduk nyampang ko lapa paru barita aduh nyampang kok lapa pari barita adonya minta nasi ke tetangga sawala kok lawi cendonya badannya minta leaya lekarang kadai sekadar aja putih lekanya lagi de orang itu banale nasi upiak sari sadoran leibu yuk sadoran kasihan leka kasihan yuk Bajalan kaki yo tumala tarui piak sarinam menuju le Bukit Sile letibo di Bukit Sile masuk itu letibo inyo di Bukit Sile tumanyo cubo cari karajo nyo cubo ke rumah makan kok lihat orang ke manarimu nyo cubo pulo batanyo ke kabun anyo cubo batanyo babagai karayo kok leado tumada batamu leyo kawan abanamu upien dun
Batamu yupi indun di Bukit Sile sama suitu kalau pi indun kadibacu beliok bakarajo letukan cuci di rumah orang kadang menyatu reka menggosok le baju orang kadang menggosok le kain orang ala dudua asi upi di samping nyopaci telepon ki antako sia nanyo telepon antako atu Pekanbaru antako nenek nan di kampung mapie oh jago lalu malah siupi masu itu nandem bilang lewat canggo yo anakku kadangnya makan kadangnya minum kadangnya lari kadang berjalan kalau siupi laba lari kadangnya lari ke Sitinjau Lawi kadangnya lari yo ke Solo kadangnya lari ke si kabu-kabu kadangnya duduk pemanung tengah sawah ngapie kaki tu taruh ikan cerita upiak sarinam tu mabasu jopiak indun di Bukit Sile batanyo lah cendo sarinam opiak indun akan jale-jale yang bukan yo dari lampanjang karajo abi peti abi wari pun tak adu kamano nasib oh kamano lah nasib kawatenggang mandunei basuh o kawane lo rupoeku untung batamu kawane lo kalau iko kadibaco kalau iko kadisabut malam bau cendonyo pai bakarayo yo menggosok di rumah orang menggosok di rumah orang ciku anak lima laki ni mabayi sanak dangakan jale-jale sampai di siko dulu cerita piak sarinam tu malah tiba di Bukit Sile ya bakarajo yo piak indun menggosok baju le di rumah orang di mabarian nang kadapik di makep yang nang kadirawi oh mabagi untung esok le ada wakatu le ada masuk yo kutiko yo kita sambung balik upiak sari enam upiak sari Asarina mana larang kampung kadang bayalan yo nasi katakan dekan buang jika dibilang yo
billahi